West Karbi Anglong Hamren along District Judiciary Court along saihem kangpupon. Chiti niphai 15 arni West Karbi Anglong Hamren District Judiciary Court asaihem mankedo Justice Achintia Mala Bujor Barua, Judge Guwahati High Court, Portfolio Judge, Nagaon District arideng pen ingpuponlo. Lapen bangso along Justice Malasri Nandi, Judge Guwahati High Court, Portfolio Judge, Karbi Anglong District alangli tame cherapdunsi bangso kangpu asai pachunponlo. Labangso along Raktim Duara, District and Session Judge Nagaon, M Rongpi, Vice President, West Karbi Anglong Hamren Bar Association, West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua, Superintendent of Police Muhammad Imdad Ali, Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro, 20 nong Baithalangso LAC pen MLA Rupsing Teron, Socheng MAC Constituency Headsing Rongphar, lapen penang an judges atum chetongdun rinti. Bangso amei along halapu Hamren KCS mate Karbi Cultural Society atum pen kanbarim mate Ritnong Chingdi akekan chepaklangpon. Kalang labang ke pini ke ning karong adin lo, ilitum West Karbi Anglong aphan tame, penang an ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, dak abang penang an a-case ke pending dokok lang, non ta 303 abat a-case non ilitum West Karbi Anglong pending kedokok athe abang ke, pini ason Judicial Court kavedet ajoine lo. Lasi non labangso Judicial Court abang ke ilitum Assam Government lapen la Guwahati High Court ahin pensi alanglitum aning kimi pen ba ilitum kehang pen ladak kabor-i asongja asongjapi atum kedamtang kabor-i kehangdun di lahai pensi alanglitum nangpaplenglo, pini abang ladak abang ilitum choklim atenglo. Lasi laso ateng pen pulo tangte mo kevangbom arni abang ke penang an a-case setame prapjin pen di, komane a-case bonloklo setame laso justice kelongle keder ajoine komane abang donudak, ringnudak, damnudak, klemnudak kali ma di. Lasi non ke prapjin pen setame laso justice longdappo, case tin setame a-justice longdaplo pulote monit atum ning kamatha kamunthi di keklem kedam tame asap the angmuchotpo, laso kimi abirta lo, labangso abirta abang ke nanglitum setame la ilitum di West Karbi Anglong arat atum along laso abang pachethangvek nangji, labang kenangsot. Lasi chorolo, pini ladak nanglitum nangchetongdun. Karbi Anglong lake Sixth Schedule area si pulo. Lasi lapen methang Karbi customary law do. Ladak non la Judicial Court pen non la Karbi customary. Customary law abang ke asontin ta ilitum customary law pen le ingsai-et un-e. Laso alam dolang. Lasi customary law pen ko-ansi itum kangsai unji ma, lake ilitum customary law abang mo implement lo pulote hala ta dopo. Hala abang ta avedetji puke kali. Seta la Judicial Court pen seme kangsai alam an ke daksi ingsai nangkokpo. Asontin ke ilitum customary law pen ke ilitum ingsai-et ke un-edetji. Lason alam do, lahai hui alam sami mo ilitum kethek atum dolang. Neli lahai alam abang pute la-an aklong pen chini-et ke kalidet. Lasi mo aklong pen kechini abang pensi ilitum chirjuthu pen klardak.